Oke teman-teman, untuk pertama-tama kita cabut-cabut dulu murmur yang ada di laptop. Make sure semuanya tercabut dengan baik. Dan jangan lupa untuk posisi murmurnya agar tidak tertukar teman-teman. Karena murmurnya itu bisa berbeda-beda. Ada yang panjang, ada yang pendek. Sesuai dengan body laptopnya. Nah, ini dia. Udah tercabut semua, kita sokretekin. Oke, ini bagian dalamnya teman-teman ya. Nah, ini kita langsung buka paketnya. Ini lumayan bagus ya, lumayan rapih untuk pembungkusannya. Bubble juga tebel. Nah, kita buka dengan gunting. Kenapa? Karena kalau misalnya cutter, takut-takut merusak bagian dari bungkusnya itu, dari covernya, agar kita nggak kehilangan garansi teman-teman. Oke, kita cek dulu. Nah, ternyata dia sangat terkunci teman-teman ya. Nanti kita buka. Oke, kayak cutter ini. Nah, ini dia bagian dalamnya teman-teman. Ada di bagian sini nanti kita pasangnya. Buka. Oke, di sini ada pelindung ya teman-teman ya. Ini bagus nih. Yang begini gue suka. Ada keterangannya. Nah, di sini gue lupa untuk buka umurnya. Jangan lupa dibuka umurnya dulu teman-teman. Nah, ini macet nih teman-teman. Karena nggak pernah dibongkar ya. Jadi akhirnya gue pakai tang ya teman-teman. Oke, di sini gue coba-coba dulu pakai obeng kecil, ternyata obeng kecil pun nggak bisa. Gue kira udah bisa, tapi nggak bisa juga. Gue lihat, ternyata emang nggak belok teman-teman. Kira gue pakai tang di sini. Ini agak agak bodoh sih, cuman ya berhasil. Tapi dibuka dikit aja pakai tang, habis itu bisa dibuka pakai obeng. Kira kecopot. Iya ini udah lama lah pokoknya. Nggak pernah dibuka. Oke, kita masuk. Kayak dia masukinnya kayak masukin RAM ya teman-teman. Kita langsung masukin murnya, kita kunci lagi. Bedanya kalau misalnya masang SSD ini, ya pakai mur. Kalau RAM bisa langsung. Jadi perlindungannya lebih maknyus. Oke, kita coba nyalain teman-teman. Dengan cara barbar. Ternyata bisa. Kita tungguin sampai bootingnya selesai. Oke, akhirnya bisa nyala. Dan kita tes teman-teman. Nah, di sini kita ketik disk management ya. Kita cari, terus kita pilih yang ini yang unlocated. Kita klik simple new simple value. Oke, kita next. Tapi sebelumnya kita lihat dulu ya teman-teman. Kalau udah benar, nah kita next. Kita next.
Kita next aja nih teman-teman. Nah, kita pastiin ini ya NTFS ya. Default aja. Terus namain film labelnya terserah. Kalau ini gue mau cepet aja. Kita cek-cek. Udah selesai. Nah, di sini ada ruang penyimpanan gue. Yang sebelumnya, yang pertama dari 58, 458. Ya, udah kita lihat nih. Udah tinggal 28 GB lagi kosongnya. Nggak bisa nambah game nih gue. Kira gue ganti. Nggak ganti sih, tambah upgrade. Wah, udah penuh banget teman-teman. Oke, kita lihat yang paling gede di sini sih Adobe ya. Oh, enggak juga sih. Oke, setelah udah kita cek, healthy-nya juga udah basic data processing udah healthy ya. Kita lihat di OS-nya, di PC. Oh, tuh ya teman-teman, udah terformat yang baik. Ini bisa kita rename dari sini teman-teman. Bisa kita rename dari sini. Terserah mau rename apa aja. Di sini gua rename Tian. Nah, itu bisa lihat teman-teman. Di sini udah terpakainya 110 MB. Tapi kosongnya udah 465 GB. Dah, cakep. Sekarang kita masukkan baut-bautnya lagi. Di sini sesuai dengan urutannya tadi, teman-teman. Make sure jangan sampai ada yang ketinggalan. Karena kalau ketinggalan, aduh, bisa-bisa ada yang kebuka kadang-kadang. Oke, kita pelan-pelan. Ya pasti masukin dulu bautnya. Satu-satu sampai semuanya terpenuhi. Baru kita kuatkan pakai obeng. Ya segitu aja teman-teman ya. Nah, semoga membantu. Memang singkat aja lah. Nah, penting bisa pelan-pelan dibuat. Kalau bingung, playback lagi. Thank you guys. See you.